Mata upo e fitu o le faiva o le faitaulanga o Yesu e winga fatasima me ki sa teko. Awa o le nei me ki sa teko o le tupo sa lema o le faitaulanga le atua silisili ese o le na feta ya ima Abraham ina o foi mai o ia mai le fasinga o tupo mana faamu ya tu ya te ia sa fo ia tu fo ya Abraham ya te ia me se fulua i o me uma o le winga mo na ino o le tupo le amito ile ma le tupo sa lema o le tupo le file mulea ele aiso na tama ele aiso na tina ele aini o na tupo ele aise amatanga yo naso po se nata anga yo na soifua awo fa pe yo le alo le tua o tu mau o ia o le faitaulanga e whaavavau o le nei ina amana tuna tuia i le sili o le nale sa fo ina tu ia te ia i le tupunga o Abraham o mea se fulua i mea na whaoa o i lantou fo i o le whanau male o e ua whai le whaiva o si taulanga ua polo ina i lantou le tula fono ia whai ma lantou mea se fulua i mea le no o lantou uso lava ia au i lantou fo ina tutupu mai le tino o Abraham a o ia ele mai a i lantou ulo na tupunga na ia maua me se fulua i mea mai a Abraham mana whaamanu ia atu i le na iai upu na fola ina ua la i loa fo'i e whaamanu ia le iti e le sili o i lena i mea fo'i o lo talia me se fulua i mea e tangata e oti peitai o i le la mea e talia e le ua taua mai lava o lo ola ia a fai fo'i e tusa ona o whape atu o levi o le talia o mea e se fulua i mea na ia avatua mea e se fulua i mea e Abraham awasa i le tino o lona tama o ia ina o whaafeta ia e me ki sa teko ia te ia. O le nei, a whaina whaato o to ina o mei le whaiva o whaitaulanga whaalevi, a wana maua le nule tula fono whaatasi malea. Pese a le toia o ngā ona whaatuina o le tasi whaitaulanga, e winga whaatasi ma me ki sa teko, ai le ta ua i le winga whaatasi ma arona. Awa a whai ua li ua le whaiva o whaitaulanga, e ao lava ina li ua le tula fono. Awa o ia ua ta ua mai iai o nei mea, o so le tasi tu ainga ia. E le aiso la tōna au na i le whata whaitaulanga. Awa ua ilo tino lava na tupu mai ai utalo tanto wali. O le tu ainga lea na le tauina mai ai e mose se upu i le whaiva o whaitaulanga. Ua atile e fo'i o na ilo atino. Pe a whaiwa whaatuina le tasi whaitaulanga, pe i o me ki sa teko. Ele o se tula fono o se polo inga whaale tino ua whai ai o ia. A o le mana o le ola i le umu. A waolo o moni mau mai o ia. O le whaitaulanga o e whaavavau. E winga whaatasima me ki sa teko. A wā fo'i ua tatala ina le polo inga na muamua. Ona o lona vaivai malona le awa. A wana le whaato to ina se me tasi le tula fono. A o le whaopopo le whaamuemue ngai sili ona le leina whaato to ina i. Ona o lea ua tātou whaalatala tātou ai i le tua. Pei ona sili fo'i o le ua iai le tautonga. A wā ua whaia i lātou ma whaitaulanga e le ai se tautō. Peita i ane. O ia na whaia ma le tautō e le na whetala i antu i ate ia. Ua tautō le alii. E le salamoa i lava ia. O le whaitaulanga o e whaavavau. E winga whaatasima me ki sa teko. E whapea fo'i ona whaia o Yesu ma whaataunu unga o le whenga inga sili ona lelei. E tō telefoi i lantou sa whai ma whaitaulanga. A wana le ma whai ona tū mau i lantou ona o le oti. Peitai, o ia ua tū mau e whaavavau. O le mele ua iai ia te ia le whaiva o whaitaulanga i tū mau pea. O le mea fo i le ma whai ai ia te ia ona whaaula pea lava i e whaalatalata atu i le atua ona o ia.
Aua o loo soifua pea ia e fautua mo i latou. Aua e tatau ona ia i tatou o se faitaulanga sili whapena, e paia, e anga malu, e le aiso na leanga, e tau mamau mai e anga sana, e sili fo ia i bunga o langi. E lea o ngā ia te ia so faisoko, pei o ia faitaulanga, e mua ona fai o taulanga mana lava anga sala, ona fai e lea mua anga sala leno. Awa atu tasi lava ona fai e ia o lea mea, ina ua avatua o ia e ia mataulanga. Awa o le tūlafono, e whatuina i tangata o ia ile vai, e fai ma faitaulanga sili. A o le upu o le tautona muli le tūlafono, ua whatuina i le alo ua wha ato toina e wha